27 tarik di prasaroni bagi beseng coroti kaham uno reseng full video nalenai seng agini kogrok kisah regin nalenai sini Raja Kirito Bikrang Kishore Bahadur Madhya Brahma 1947 to 1949 15 Oktober 1949 bo Bharat ha kotor bai jengka apron siming seng truk satuk jagai tai satok pitok khajagoi phaimani tabuk bo seng satok pitok khajag dong o 27 March hingke sini bagai besok joroti kahamono sini ti prasarok tabuk bo lak satok jagai dongko tabuk bo seng kaham tongya ko seng apurni simi tabuk bo hanyo umi dongko sini bobagra phaimani yagolo seng 27 tarik seng kaham nakhali tonglayo seng jotono ti pralen grata ti pralen salaimani seng jotono sini ti prahani o siklaro bebak to seng himi tonglaimani seng naitugi tonglaimani bom haike seng kaham ungno naituk tonglaimani seng bobagra phaimani yagolo bobagra seno besuk joroti diman kaham rono besuk joroti sono thangai kalangno ti prasaroni besuk joroti kepal sengli kalangno ADC area o norong naitungdi ada yang keseng ti prasaroni besok solution besok hamya nogrono tongkana ti prasarok besok jaga jengjal ungi tong ti prasarok tamo khalai tong ti prasarok bo jaga himi tong sung 70 bosor sung tabuk satuk jagai tong 70 bosor ni pore sung 27 March 2023 o sung solution besok joroti kapal kahamono besok joroti sini demand gratap dipelani besok joroti sung je andolon khai family a success mano sung 27 March ti prasarok nasingjak besok joroti sini bubagra suno kaham khai kalangno besok joroti kepal sungri kalangno ti prasarok naituk laimani bo jaga khaksang mano bo jaga kaham thai mano ne tabuk phano mayako o 27 tarik o 27 March 2023 ni o March jor besok joroti sini bagai live bomao kano besok joroti kaham uno ti prasarok tabuk nasingjak ti prasarok tabuk belaino kha tongthogoi tabuk belaino kha nasingjak o 27 March bufro phaino hone 27 tarik nasing tongdi tai video no paithak nai tongman bagai belaino hambai bumagan bagai kaisa live kaisa share khairi dinni dolno